Ndikhumbula ngeemini zokukhula kwam ndiseyikwekwana, sithanda ukuqhuba iimoto zamacingo, senze izilwanyana ngodongwe. Kwakumnandi kakhulu ezo ntsuku. Unyanisile nyana wam, kodwa wawungeva kuba wawubuya iimpahla zakho zimdaka rhoqo kuloo midlalo. Zandingatsho ukuba uyawuze ube ngaka ndlela le ndandikruquke ngayo uvasa iwashing yakho nomninawe wakho. Mhla utata wenu wathatha isigqibo sokuba sinenzele imbeleko, noko izinto zaba ngcono. Ewe, njengokuba utamkhulu wenu wayesitsho rhoqo ukuba abantwana mabenzelwe amasiko abo, loo nto iza kubanceda ukuba bayihloniphe imvelaphi yabo ukuze bagqithise kwizizukulwana ezizayo. Uthetha inyani mfazi, kaloku kule mihla siphila kuyo abantwana badibana neenkolelo ezininzi, loo nto ibenze bafulathele izinyanya zabo. Tata nomama ngoku uhlwile, ndicinga ukuba lixesha lokuyolanda imfuyo ivalelwe. Ewe, ninyanisile bantwana bam, leqani ukwenzela ukubuya kwenu nifumane isidlo sangokuhlwa. Luyolo, uyakhumbula sithanda ukuqubha kwelaa dama libizwa ngokuba yichankcele? Emva koko sibuye sibethwe nguMakhulu esithi kukho inyoka eneentloko ezimbini kwelaa dama. Ewe mntakwethu, besitsho behleka. Mna ndandizithandela ukuzingela, nangona ngemini ethile ndothuswa ngunogwaja ndatswina kwanobomi. Itsho uphinda mntakwethu, kodwa zange nabambisana ngemini enye nje, bencumelana beyotshona ehlathini.